Oi, valo bula mai Mongolia. Bula tarai vosa. Bula Kaveni, Sokosoko, Taiju, bula vinaka. Bula Laisa Ratunaisa. Bula Mere Naico. Bula Leba Menani. Bula vinaka. Bula Kora. Bula vinaka talofa. Malo Esi Cavu. Aruna Yadra, Ulamila Donu. Isa, bula vinaka Angela, Bisusu, bula vinaka. Isa, thank you for stopping by. Kia ora, kia ora New Zealand. Kia ora Taisenima. Bula vinaka Fipe. Isa, for love to the children. Naka Wati Tukana, bula vinaka. Isa. Bula Forbes Fiji. Parasiko Nawaqasema, bula vinaka. Bula Lani Tonawai. Isa, tara na cola, cola vinaka Jone Tiqali, cola tau. Tania John, naka Tiqali. Naka Lumeci, bula vinaka. Tou bula mai Queenstown, mai Niusiladi. Ara na yadra, ara na yadra. Isa, ni bula vinaka. Naka vakalevu na sema tiko mai ena siga vinaka nikua, ena noda matai ni Siga Tabu, ena noda veitalanoataka tiko na katolu ni yasana eda na gade tiko kina ena yakavi vinaka nikua, ena yasana o Ra. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara, na veiwekani o ni sema tiko mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, vakauasivi vei ira na veiwekani ena yasana vakaturaga o Ra, ara na yadra, ni bula, ni bula, ni bula vinaka, e. Naka vakalevu sara na nomuni solia mai na nomuni gauna, meda mai veitalanoa kina ena yakavi nikua. Toso tiko ga na veitalanoa, na veiwasei. Levu sara na tukutuku e tiko me keirau na wasea yani, tukutuku vinaka. Ena vica na noda vulagi era sa tuvani tiko, era na mai tomani keda tiko ena varau Siga Tabu mai qo, vaka tale ga kina Siga Tabu mai muri. Bula Lavo? Ara na yadra. Ara na yadra. Io. E sa da vaka ara na yadra vei keda kece na wekada na Takona Lavo, na yasana vakaturaga o Ra, e? Io. Donu vinaka, Doctor T, au vakabauta ni vula i kelikeli. Me vaka ga na ituvatuva sa tuva tiko mai, me kakua ni cala. Ena gauna meda veitalanoa kina na veimama ni ono na yakavi. Donu. Na Siga Tabu era veimama ni va vei ratou. Veimama vei ratou, veimama ni ono i ke Hawaii ni vosota. Siga Vakarauwai nikua Lavo. Siga Vakarauwai nikua. Ka sa cala tiko nomu. Ia au sa vakanananu tiko, sa voleka beka niu lako Viti. Ia sa vo ga rua na vula meu na toso mada i Viti. Io, ni yadra vinaka na wekada ena yakavi vinaka nikua, Siga Tabu mai Viti. Me vaka na ka ga e yalataki tiko na yabaki qo, na vula i Nuqalevu ena yasana vakaturaga o Nakuru Varua, sa oti. Vula i Sevu, sa dromu na vula i Sevu. Sa veitalanoataki na, ia, dua na ka na levu ni ka e tu. Yasana o Ba, e? Yasana o Ba, dua na ka na levu ni ka e tu, Doctor T, na yasana ruarua mada ga sa oti qo. Se bera e sa vutucoqa na levu ni veika. Au vakabauta era na ituvatuva vinaka na 2022. Me na qai lako beka na veimatanitu vanua. Taura mada ga na yasana o Ba, 24 na veimatanitu vanua era kilai levu tu kina. Bilo ni vanua, e? Ia, na bilo ni vanua. Vaka kina na yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa, e? Dina. Io. Na yasana o Ra, sa vakarau tekivu ni koto kina. Rua na vulagi totoka rau na, mai noda vulagi tiko na macawa mai qo na Siga Tabu. Ia. O Paul Geraghty. Ia, Paul Geraghty na lesu tale mai na Siga Tabu. Ia. Ena macawa ka tu mai, ena 6 na kaloko na gauna mai Viti. Ena veitalanoataki tiko kina na vosa vakaRa. Ena nona vakadidike, sa cakava oti o koya na yasana o Ra. Ia. Ena Siga Tabu e ni muri, ena mai noda vulagi tiko kina o Doctor Robert Nicoll. Koya e professor tiko ena University ni Ceva ni Pasifika, e Laucala, ka vola tale ga kina o koya na nona ivola. Me baleta na veivalu e vakayacori ena veiyasai Viti Levu. Na loma ni colo kei Viti Levu, e? Cava tale na yaca ni nona ivola? Na Disturbed History, e? Disturbed History. Ia, na ivalu ya na, me vola ka tukuna sa the Gordon's Little War. Na Colo War, e? Na Colo West, Colo North, vata kei na Colo East, e? Ia. Au dua na ka noqu marautaka, Doctor T. Ia. Ni na lako mai o koya ni kena dau ya cakava sara ga o koya na nona vakadidike. Ia. Ena vuku ni veika e yaco na tadrua ni gauna ya. Ni oti ni tu vakataki koya, sega ni tu vakataki koya na gauna sega ni tiko oti. Soli kina Viti Peritania. Viti Peritania. Ia. Me mai yacova na yabaki ni vakarau yaco na tu vakataki koya, e? Ia, vakavinavinaka sara tiko vei kemuni na dau sema tiko mai. Ia. Ena noda ivatavata qo, qo noda ivatavata ni veiwasei, vatavata ni noda veivakararamataki vakataki keda, vakaitaukei, vakabibi sara ga ena noda vosa ga, ena noda vosa ga vakaviti, e rawarawa na noda veitalanoa. Kevaka e tiko eso na itukutuku o ni nanuma mo ni na veivakadodonutaki mai kina, ni vola mai. Donu vinaka. Ni biuta mai, ni veiwasei mai, keirau na ciqoma. Io. Me vaka ga keirau dau tukuna tiko ni liu, sega ni tukutuku kece keirau kila. Donu. Tiko ga na ka keirau rawa ni wasea rawa. Tiko na kena, ena wasei beka ga vei ira na kena iTaukei. Io. E levu tale ga era dau veitaratara ga mai vei keirau, era qai dau wasea ga mai na nodra italanoa. Keirau vakavinavinaka sara kina vakalevu sara. Me vaka ga dau tukuna tiko Lavo, e? Io. Qo e sega ni vatavata ni politiki, se vatavata ni lotu. Qo na vatavata sara ga ni vuli. Vuli. Vatavata sara ga ni vuli, eda na veiwaseitaka kina na veivakadidike eso era dau vakayacori tu ena veiyasai Viti. Ia na vula oqo, e levu sara ga na itukutuku e tiko me na wasei yani ena vuku ni veivakadidike eso. Io. Vakadidike ena loma ni macawa, ena dela ni qele, ena loma ni qele, ena loma ni waitui, na veika e matalia kina ka, io, e duatani kina na yasana o Ra, e? E Viti toka. Au vakavinavinakataka tale ga, Doctor T, vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai qo, ni sa tu ga na itukutuku eda kila tu me baleti keda, e? Na yacana beka vakaperitania na oral history. Eso era nanuma na ivatavata qo ena mai talanoataki kina eso na italanoa vaka oya. Eso beka ga na ka ena digitaki me mai talanoataki. Baleta keirau sega ni vinakata na ivatavata qo me mai vakavuna na noda duidui, se me mai vakavuna na noda tukuna o koya e donu, o yau e donu, o kaya e cala. E sega ni vaya na vatavata qo. Eda mai vuli kece kina. Vuli, vuli kece. Ena so beka na ka ni kedaru gone sara vakaveiwatini, Doctor T. Eso na wekada era vakarorogo tiko mai qo era kena dau na kena vakadikevi, na kena vakadeuci na veitukutuku makawa se na veitalanoa makawa. Io. Me baleta keda ena vatavata qo, na veitukutuku kece ya edaru kauta vata mai me daru mai biuta ena dua na kena ibiubiu se dua na kena italanoa. Me da vakararamataki kece. E levu na ka era se bera ni kila o ira na wekada. E levu na ka edaru mai vakadikeva ena vosa vakaperitania. Me qai mai biu vata na kena ibiubiu me talanoataki ena vosa vakaviti me rawa ni levu vei keda eda kila na kena ibalebale, se vakacava? Donu. Cava na nomuni rai? Donu sara ga, baleta ni dua na ka na veivakurabuitaki e tu e Viti, e vaka au vakamacalataka tiko na vula i Sevu kei na vula i Nuqalevu, au vakamacalataka tiko kina na levu ni o ira na noda vulagi era tu na veiyasai vuravura, mai Varanise, mai Merika, mai Japani, mai Canada, era sauma na nodra vodovodo me ra vuka yani Viti me ra laki cakava na nodra vakadidike. Vakadikevi ni iyau talei, vakadikevi ni cava tale beka na noda, io, na veiyaubula. Ia, na ka ga koya dau qai vakamacalataka tiko kina ni so na gauna e vuqa sara ga vei keda, matai, eda sega soti sara ni da kauwaitaka. E vaka eda dau vakaweleweletaka tu, e sa qai dau mosi tiko vei au na tikina ya. Niu raica o yau, isa, o yau dua na gone iTaukei, e dodonu meu na wasea na veika au sa mai vulica ena noqu veika vakavuli, meu wasea mada ga yani vei keda. Na iTaukei, na noda vosa sara ga vakaviti, meda veivakaukauwataki cake kina, e, meda nanumi ira tale tiko ga na luveda, vata kei ira na makubuda era se muri tiko mai. Dau lako tiko noqu vakasama ya, e, kevaka eda sega ni wasea rawa oqo, na gauna e dua e vakacegu kina sa kauta vata na nona vuku kei na veika e kila tu, e. Ke qai kena ibalebale o keda na qai bula tu mai, eda sa na qai lecaika tu, sega tale beka ni na levu na ka eda na kila. Au vakadinadinataka, Doctor T, au vakasamataka sara ni so na wekada mai na koro era kena dau ena levu na ka, e. E so era vunitaka na ka ra kila. Taura mada ga vaka na tali ni mataqali ibe, se na kena sivi, se na kena ceu e dua na ka. E vaka era sa taura tiko na cakacaka ya me kua tale ni dua e kila. Na gauna era lai leqa kina, e sega ni dua tale vakadua e kila na kena, na caka na mataqali cakacaka vaka oya, e. Koya eda vakavinavinaka tiko kina vei ira na wekada, Doctor T, na YouTube channel, sa yacova mai qo na 4000. Na levu ni subscribers mai na mua ni macawa sa oti. Na Facebook era na vakamuria tiko mai, au vakabauta sa yacova na 32,000. Da vakavinavinaka, sega beka sara ni na totolo na vaka eda vakanananutaka. Ia. Ia, era sa lako tiko ga mai vakamalua na wekada, era sa mai vakamuria na ivatavata qo me rawa ni da vuli vata kece kina, e? Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Vinaka vakalevu sara. Vinaka na sema tiko mai na YouTube channel, kevaka ni se bera ni subscribe. Sega ni sobi na subscription, ni subscribe kina, na qai biu tiko yani kina e levu na italanoa, e, na video, na nodra sere na gone, na serekali, veitukutuku tale vaya, e sa na biu sara ga ena noda vosa. Dina sara. Na macawa qo, Doctor T, e rau mai vulagi kina e rua na wekada. O Michael Maxiale vata kei Aquila Toro. Dua na ka o via vakamacalataka vei, baleti Mike Maxiale? Cava iko via vakaraitaka baleta na dua na ka vinaka e mai talanoataka kina o koya eke, e dina ni turaga e kena dau na veika. Levu na vanua e cakacaka kina, levu na veikabani lelevu, e. Io, sa lesu tale o koya ki na qele. I Waibau me lai teitei. Io, au taleitaka me baleti Michael Maxiale na nona cakacaka tara, e. E vakamacalataka tiko o koya na bibi ni teitei, tiko sara ga na nona iteitei. E vakamacalataka tiko o koya na bibi ni bisinisi kei na noda maroroya na noda iyau e rawati mai na bisinisi, tiko tale ga na nona bisinisi. E da qai raica e vuqa vei iratou na turaga, marama era tiko ena Tavioka Growers Association, era dua na ivakaraitaki vinaka. Dua na ka bibi gona kina vei keda na noda, keda na iTaukei, meda veitokoni yani, e? Meda veitokoni yani vei iratou na Tavioka Growers Association, ena nodratou veivakauqeti tiko vei keda na iTaukei na kena vakayagataki na noda qele. Ka vakaraitaki vinaka gona kina vei au o Michael Maxiale. Dua tale ga na ka e vakauqeti au tale ga kina vakalevu, Doctor T, so na gauna sa da dau kila tu, eda nanuma beka ni da kilai Michael Maxiale. Ia na gauna mai talanoa kina o koya, da qai raica e levu sara na ka eda sega ni kila. E so na gauna sa, so na wekada era kaya tiko, o, na turaga qori o koya vaqo, o koya vaya. Ia, vakacava meda laiva, meda mai rogoca na nona italanoa? Rogorogo vinaka na nona talanoa. Io, na gauna qai talanoa kina o koya, sa da qai kila na kena isema, na nona koro, na tinana marama ni Niusiladi, mai vuli Hawaii, lesu tale yani Viti, e. E lai saga nona vuli me rawa ni vueta cake o koya na irogorogo mada ga ni nona koro. Ni o koya e turaga ni Vanuabalavu. Vanuabalavu mai Daliconi. Ia. Na macawa sa oti yani liu, mai veitalanoa tiko o Sami Pareti. E gone tale ga ni Daliconi. E dua tale ga na turaga ni Daliconi, rau mai veitalanoa tale ga na mataka nanoa. O Aquila Toro. Na cava e vakauqeti iko na nomudrau veitalanoa kei Aquila Toro? Io. Doctor T. Io, kila o Aquila Toro e dua na ivakaraitaki vinaka baleta na nona tuvatuva ka me baleta na noda vatavata ni veivoli vakawa iTaukei. Au kila ni vuqa sara vei kemuni na sema tiko mai na veitalanoa nikua, o ni sa yaga vei kemuni na ivatavata ya, o ni sa lewena tiko, e? Lewena tiko. Dua vei ira na 92,000 era lewena tiko na vatavata oqo ni veivoli vakawa iTaukei. Koya gona kina, vakavinavinaka sara tiko vei Aquila Toro, kei na marama watina, kei ratou na luvena, ka ratou tiko qo mai Lodoni, mai Igiladi, ena nona solia tu na nona gauna kei na nona kila me veivuke. Ka sa mani mai tukuna tale ga kina o koya ni sa mai tavoci e dua na noda app. ni veivoli na yacana na MUL. Io. E sa na veivuke sara ga vei ira na volivolitaki tiko mai Viti, sa na sega wale ga na volivoli ga i Viti, sa na rawa sara ga ni voli na nomuni voli mai vei ira na tiko i vanua tani. Levu na wekada e mai veitalanoa tiko na vatavata qo, Doctor T. Era sega sara ni ra vuli vinaka. So era nanuma qo na vatavata qo me ra lai interview tiko ga o ira na rogo, o ira na vakoroi, era vaka masters, era vaka PhD.